The All Manipur Muslim Students Organization AMSO Advisory Council na mifam ama pangthoktuna warep sing lawkhre. Ngasi famkhiba AMSO Advisory Council gi mifam aduna munna khanaraba matungda AMSO ga mari lainadaba miyoi singna aranba pau sandoktuna 9 Election Committee Council ama semduna AMSO gi election tawni haiba adu akan mamongda condemn tawki. Hariba election conduct tawni hariba asi Constitution of AMSO Judicial Court ki Article 15 bu violate tawi. Advisory Council asi khaktana organization asi gi guiding body ni loinana AMSO gi president amasung council asigi ayaba yaudana kanagumba miyoi kharana election committee semba yade hairi. Advisory council asina kupna khanaraba matungda mod amata oina hauzik ki fam pairiba organization asigi president Imtiaz Haibok mayumna lead tawriba executive council asigi tenure makhataba order talk trifauba sangdokpa haina khudakta yanaki. Hairiba decision singasi advisory council asina munna khanaraba matungda executive council gi dedication efforts Chathariba amadi tungda pangthokadaba initiative sing amadi organization asida piriba commitment sing mayam asigi yenglaga lawbani loinana laibaga asigi lairiba law and order gi fibam amadi lairiba charangnaba marak asida hauzik free and fair election pangthokpada kudong charoi hairi. Advisory council asina hauzik lairiba executive council asi adumak makhatana laihanbana organization asigi khwaidagi afaba oini haina AMSO general headquarters ki Advisory Council gi members sing na kudyak piduna thadorakpa cherol asida fongdorakli. Aigi ming Pusam Javed Ahmad ai AMSO gi tarsuba tangbi president ojarami aduga hoji na advisory council gi member amani angkiba AMSO advisory council meeting gi resolution ai leba miyam da tang thamjarake hoji AMSO gi marakta jamna tabada gi amuba kali taiba yaba gi thawong thabak thoram sing nakan dagi uri ba se ahan maktada executive ki magai dasu amadi AMSO gu nungsi jeba AMSO gi well researching AMSO dam wana thabak tharam taw jaraba exing na hoji 9 election committee council na ama form tawri ba se ahan maktada oi ngasi gi advisory council meeting na kumna khana nai na ro matungda ekhoi gi AMSO gi sanariba RR haitare All Manipur Muslim Students Judicial Court Constitution haina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯄꯊꯥꯞ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ X group amana ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ Article 15 violate ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯔꯤꯖꯦꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ executive committee members ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ election notification ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ election or selection tawgani na tawri ba se to ke lepiyo masina tahan ba se masi ahan ba maktai khoi tangna nuaite aduga le asigumba sarak chahingna ba tanja ase ye hojiki khoi gi election committee council na select tawkhiba haibok mayum imtiaz ki tamase until further order ama thokri foba ai khoi ma se matang khrai sangdue aduna aina hani badi kai no agadi executive ki magai dasu or khoi gi X ke AMSO singna pullaga ama semi ba group ya masijo nakalani bo hunna dana tawri ba se khudak te lepiyo masi khoi AMSO da yamna idi amuba kali tai ho ba haibondo oigani aduna masi gumba thabak thorama se khudak te lepiyo aduga hoji khoi gina advisory committee na asigumba tayet na ba adigi nungaina da ba lairabani na kupna khana nainaraba matungda lebak miyamna yaba AMSO bu nungsijaba singna yaba lesson ama sukhoi dana athuba matam dei khoi launaba honagani aduga lebak miyamda haidi asumba khoi gi AMSO gi article 15 bu violate tawdaba election committee ama sukhoi dana lebak miyamda uhalakani aroibada aina hainingbadi tasengna haidi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ AMSO ꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ AMSO ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅ AMSO ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗꯤ executive ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ X AMSO ꯒꯤ ꯑꯃ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯄꯤꯖꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ Article AMSO ꯒꯤ Constitution of the AMSO Judicial Court na piba Article 15 na hariba अखोगी election of more of the election of the AMSO की election तौबगी नियम violate तौबे मरमना होजी होजी सेमिबा 9 election committee council ने ना
ग्रुप अमने सेमिसे असी अहान ममत अखोई एडवाइजरी काउंसिल ना असी रिजेक्ट तौरे मसी तौबिगनु नियम चुमना अखोई आमसो की आराना पीरिबा आर्टिकल 15 द पीरिबा तो फजना फॉलो तौरगा अखोई इलेक्शन कमिटी सेमसी अखोइना हुजि हुजि की हाइबोक मयुम इम्तियाज करेंट प्रेसिडेंट को ओइबा इलेक्शन कमिटी की नखनखिबा करेंट प्रेसिडेंट एग्जीक्यूटिव हुजि हुजि की अखोई चरांग नबा चहिंग नबा ओंसिंग असिगी येंगागा इम्तियाज की टेनर से अंतिम फर्दर ऑर्डर अमा थोक्ट्री फोबा अखोई सांगदोए मखा ताबगी इलेक्शन कमिटी की ऑर्डर अमा थोक्ट्री फोगी मनुंग छदि मखोई हानागी तौरइबा थबक थोरमसिंग पेंडिंग ओइबसिंग दो होनबियो